10,000 Reasons, Matt Redman rui hyloumei lu tei, zai guitar chord zauc cham khou. Originally kamei rui hyloumei thu A flat khou hylou e, kummei ki, guayna suang gay khou, suanmei ganv khou, congregation le suanmei khou, sometimes D suan e, E ni suan e, kumna G khou ni suan e. Kummei ki sei hei ai D chord khou chamlou puni the. Chords D suanmei khou D, G, A, B minor sin puni hei, B minor, B uncommon swmei. Bless the Lord, Almighty, A, B minor, my soul ni. G khou tam ni worship His holy and A. Sing like never before. Sing like never be, B minor. Oh, A, B minor. I worship your holy name. G khou. Ta guay o. Hei kaneilou tang e tu tha, verse tang the. The sun comes up ni e. It's a new day dawn, B minor. Ni, it's time khou tam the. It's time to sing your songs again. Whatever may pass and whatever lies before me. G, let me be singing when the evening comes. E, bless the Lord khou tam the. Ai A, kumna thum daw e, kumna ni sa daw na sem de. Second verse, third verse, kumna chorus repeat sa nung lou. Hei the.